Hello, my people. Good evening, everyone. Before my weekend starts again, if I disappear now, you guys will not see me till tomorrow. I say, let me quickly drop this before I leave. My people, it's like this Facebook, some people, their marketing is going out of fashion. And very soon, dem no go get market to sell. You no go quickly share. Now, hey, Mommy Suwa Kitchen is first to comment. Ceci is second. Mama Tina is third. Sunny Light fourth. Elora Banti fifth. Monica Love six. Susu seventh. Morogieva 8. Rita John 9. Susu 10 again. Good evening, my people. Happy weekend. How are you guys doing? Eh? My people, e be like say very soon some people will be out of market. Their topic is almost going out. Dem no get topic again. Because the people they are instigating to fight so that they will have something to analyze. The people no gree fight. Hey. Hey, Osalobua. You see why e be say anywhere where you dey go for life, go with something you know you are very strong with, something that is inbuilt in you, something you can never go out of fashion. Something when this one is no longer selling, you go to this one. When this one is not the season, you enter the other one. Eh? Jack of all trade, master to none. Sometimes it's good for you to learn more trade. Eh? You no know the one wey go dey sell for summer, the one wey go dey sell for winter, the one wey you fit relax dey do. I see somebody trying by all means to instigate fight and trouble so that she go come sit down. Start to dey analyze. As you no come see fight now, wetin you wan analyze? From now till 1 week now, you no see who fight. It will be difficult. I hate you, my darling Eze Queen. Eze Queen, I see you. Hello, my people. I see everybody. Eh? Some people are going out of market very, very soon because they don't have nothing to analyze. Because they make la la lo lo lalita. Because they make la la lo lo lalita their friend, a lot of things to analyze about la la lo lo lalita. Now they cannot analyze it. The place where they used to analyze, they don't want to quarrel. E don instigate. Your mama say, your mama dey call you. Your mama dey talk to you. Your mama this. The thing no gree burst. The thing no gree happen. They no ari yari ra enya ve no ma eso no na. We ya we bo, if na me be you, we oye. We gbe kind you know, you go come use and analyze the one wey don pass. Maybe the juju go come catch them. You understand? You no dey even come my side. You know say you no dey catch me. Yes now. You know say all those juju manipulation, you no dey catch me. When person do wetin I no like, I come for you one time, gone. Okay? No be say na person you come dey tell me, eh, go see, eh, go see, eh, go see. The market is going. How are you going to do? You see why it's good to be alone on this social media? To be alone and tell yourself, I will only talk on the things I want to talk on. I will talk on the things I know I am good at. You cannot bring instigation to social media and tell yourself, I will have market all the time. People will love it all the time. Oh no. Oh no. When there is problem, you sit down, you analyze it. People enjoy it. But whereby you are instigating problem, you instigate problem on Friday, e no work. On Saturday, e no work. On Sunday, the people refuse to fight. On Monday, the whole week, you just use and instigate. Are your people not tired? They don't even tire. You can see the view is going down. It's slowing. It's dulling. They are tired of trying to make two adult fights. They don't want to fight. If they will fight, let it come naturally. The one of your mama, your papa, your mama, your papa. Go and see La La Lo Lo Lolita. Go and see a lot of things. Look at the international interview today. Oh my God, everybody was smiling, laughing. The comment section was like stadium. It be like football. Everybody was laughing. People are tired of meaningless saga. I am telling you. People are tired of this to this. Now, una don too do. You see, the thing is now like, fuck it. What a fact. Nonsense. They don't even want to see two people playing because it no need. They still know that at the end of the day, you guys are going to betray each other. You guys are going to fight each other, not consider anybody emotion. So don't just do everybody stay your own. No, that is what the viewers are not saying. And you are still there trying to instigate. You instigate from on Thursday last week till today, Saturday. The people refuse to fight. More than 1 week, you have been soloing. You have been telling them what is not there. You have been putting on them what is not in their head. You try very close, 40%. You manipulate the people brain. But when you come to my own side, you see that e no work. You run. Me wey dey, dem say me na witch. No wonder dem dey call me their mama, because dem know say me na agba. Agba. Egyo kamujowa. You cannot sit down and instigate and manipulate me. E no dey work. You can do to others, but I think it's not going to work. Because the people you want to instigate them with is me, the one gban. Negiamujowa. No matter how you instigate it, I will dodge. Then, at the end of the day, you will end up not having business to sell. You sell people wahala. You sell people trouble. You sell people instigation. You manipulate fight to happen just for you to keep on having something to talk about. You are cooking, you are spitting, you wear winere, atatatata, to, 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 akpakpakpakpa, apupupupupu. Tomorrow, another one. Next tomorrow, another one. The other day, another one. Another. Ah! Jesus! No single thing wey your mind go even say, "Let me just do my thing." Even if na two people watch me, this is my thing. E no even dey. My God. Try by all means to make sure that you keep on with the 1,000 view. It will depress you and finish you, and your reputation will be finished. What next? Bed don finish. Address don finish. What next? Instigation, e don finish now. Nobody buy it. Nobody buy it. Eh? Blogger. You open blogger. You now today dem don dey open blog. Who is under Aproko evil father till today? Who? You see anybody don die? Is Aproko evil father not promoting you against me? Did I die? Did he reduce my relevancy? Did he reduce who I am? Did he make me not to have my topic and my people? Did he break anybody who love me? No. So instigating and saying this blog belong to this one because this one don't want to talk to this one is just you trying to put food on your own table. Because Aproko evil father been on this social media instigating presenter against themselves. Until now, nobody don die. If na only me for the past 2 years, now going to 3 years, he has instigate, promote every nonsense video about me. Look at me. I no miss one thing. At the end of the day, me wey select, make all, promote all of una against me. Na me God bless in the midst of all the people wey he select. Is it God a good God? If na among una, Na him lovers, the whole world come together, come buy motor for. That's why this motor of a thing, he can see able to can, can, can. If he like, he make my friend to be angry. I don't care. Good friend will never be angry in your success. Stupid friend who are backward and always jealousy and talking bad about you, using evil eye to be viewing your success, they are the one that will be angry. Because if among the people wey evil father dey promote against me, na him come out great like this, the whole world love her and buy her motor. Una know say, therefore, na so therefore do me. They will chase you out of the social media. They will chase me out of social media. You can't say a word. Hey, Jesus! Before you say a word, they say your friend see the progress. Jesus! Yeah, they will. That's why lo, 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 lolita, la, la, la. That's why, no, lo, lo, la, la, lalita. That's why she herself is a stupid bitch. Otherwise, these two women were their targets. The good and the bad. I am the good, she is the bad. They all know she is the bad. Okay? And they all know I am the good. And they know that this social media say, oh, no matter how you say it, it goes round us. Just imagine two women quarrel for the past 3 years. No other women have been able to shine on their own. They all shook head to shine from us. And you will tell us, ah, she's good in her bad, I'm good in my good. But you know what? Bible always say, the good you will inherit good, the bad you will inherit bad. That's why lo, lo, la, la, lolita is always inheriting disappointment, sadness, evil news, rejection, curse paper, disgrace, because that is what you get when you are bad. Failure. That is what you get when you are a really bad person. And she's a really bad person. She pluck eye. Burn out. When you pluck her eye, she will pluck your eye, she will pluck your nose, she will pluck your mouth, she will root your heart and do it like this. She's really bad to that extent. Sadist. Okay? Why me? I am good. What is the result of the good? People come to love. Yes. People come to understand me. People come to know the kind of person that I am. People reciprocated. People reciprocated by bringing a gigantic gift. The gift is going to 2 months now. It still looks so new in the lip of Lolo, La La Lalita. Lolo, Lalita, La La. No, Lolo, La La Lalita. The gift is still very, very new because you know it's gigantic. You understand? Okay, look at this on social media. Okay? It's because Lolo, La La Lalita is stupid. Otherwise, in a way, she's supposed to still be happy that, hey, you know what? Among the two great women on this social media, which is the good and the bad. She is the bad, I am the good. That among the two of us, one is still winning. Assuming the two of us, these other women, thank you, mommy, thank you. Other women wey came, assuming they were able to just minus two of us, where my evade de gine keni mana ze. Na hiye mo ero ema no idaware no wa do gbima to yo take over. Do you know that was what this Okpomiliki daughter wanted to do? And Lolo, Lala, Lolita was giving into it. But me, I stood against it. You met us here. Whether Lolo, Lala, Lolita is evil. She's evil. Yes. She's bad. Yes. She is. When you take her one eye, she will collect your two eye. She will pluck your nose. She will take your mouth. She will root out your heart. She will lick it. She's as good as that. Yes, that's how good she is with her evil. Okay? Because she's evil, she can't be that smart. You know that. Because God does not deal with them, does not work with them. They use their power, Just like they say, some people use their, well, some use their chariot power, some use their manpower, but why some trust in Some trust in chariots, some trust in horses, but we trust in the name of the Lord. Lalek, Lolo, Lala, Lolita. Trust in our strength, in our sense, in our power, in our revenge, in eye for eye. Me, I trust in the Lord. I trust in the vengeance of the Lord. You see our differences? Okay? When Okpo Miliki daughter came and see that these two great women, great in evil and great in good, that's what we wear. Till today, we are darkness and light. I am the light, she is the darkness. Anywhere she go, there is sorrows and anguish. There is betrayal, there is pain, there is ungratefulness. But anywhere I go, there is forgiveness, there is love, there is joy, there is let go, and there is growth. There is peace, there is tranquility. There is peace, there is tranquility. Instead of Lolo, the one that remain in the dark side, to be happy that among the two, one is still winning. So therefore, as far as I'm winning, you will still hear people calling her name there. No, she don't have that sense. I wish it was all these other women. Na him win this social media. Say na those one come be the winner where people come lost. Say, ah, thank you. You finally brought us joy and peace and truth that we have been looking for on this social media. Those two women, devil. Do you know that that is a failure for two of us? Failure. But do you know what God did? God know that I am good. I will bring peace, tranquility to my people, because that is who I am. God did not allow any of them to take over. If not them, come take over, say they come good, so they come buy the car. No space for us again on this social media. It's finished, over. Confirm. It will be finished and over. People will say, look at them. Now two of them start. But no. Even the Lolo, Lala, Lolita. It is because of my winning that is still making her relevant. Do you know that? I wish me myself, I off. She for don off because she don already off. That's why she keep clicking and dragging and pulling along. Don't leave me behind. But you are too evil. You can't apologize. You can't let go. You can't give to God. You are evil. You can't confess. You don't want to accept your own. How can? Her sins are too much. Ah, you accept your own. Take your responsibility in what is wrong that you have done. No, you are not a baby. You are a woman of close to 46 years old. Is it not time that you stand for what you know that this is where I have wronged people on this social media? No, you refuse. You want to keep claiming, and let the truth will set you free. Okay, what about Madam Jamila that finish you today? Okay, she also lie on you. They were not Naomi lie on you. Up to a year, sir. They were not even a friend up to a year. Is this year they met now? Yeah. Please, I need water, Daddy. That woman is smart. She can be fooled by her cheap lies because Lolekia does not have any formal education. I just saw a post Nelly wrote, say, Lolekia, you can never see. She can handle it. She said, you can never see in her mind, educated person No, it's not possible. that will stay with you for a very long time. And me, I've said it. I say, I am the, since 2 years, that 2020 now I talk am. I say, no matter how all of una run live am, you can't stay 1 year. None of them stay up to that, actually. Before things started People think I was lying. They say, Monica, but you spent 10 years. I say, hey, you don't want to know. You were exceptional. They don't know. I'm a exceptional person. I will see it. I will think maybe it's a way of the way they brought her up. Maybe it's a low understanding because I know she no go school. Maybe it's a this, maybe it's a that. Maybe because she did not make money before. Maybe before because she's like this. Maybe because she didn't really marry her choice of a man. Maybe because she's this. Maybe because she don't understand. Maybe she don't. I say 10 years. Ah! No normal you ask me today, me today. Say, Monica, you say you are a good person. Can you still stay with somebody like Lolo, La La, Lalita? For 1 week, I cannot. You know, say as I can't be now. Any, before I dey smell toxic, toxificated person, I dey give her like, pa, pa, pa. Because you know why? I've used Lolo, Lala, Lolita as a case study of toxic people. They never change. They never take their blame. They never take their responsibility. They don't even know they are hurting you. They are so ungrateful. They don't know that you do them a favor. They don't know what is favor. They think you are using them. They think you are the one that need them. They don't even know that you are helping their miserable life. So, my dear, me, I have been there for 10 years, and I have known that any minute, hour, seconds you spend with them, it is waste. They will lie, they will manipulate, and they will never accept their wrong. What's the need? Total waste of time with them. Okay, now, let me go back again. Lolo, La La, Lalita. Okay? I was not good. Good and fine, because I was not good, because I can't take your character. It's terrible. That's what somebody said you should cover your leg. Okay, are you guys seeing my leg? Who is that person? Your eye. Okay, but I'm good, I'm good. You understand? Okay, I was not good. Eh? Good and fine. Jamila, that woman we all just watch now. It's not good. That's why you guys did not go each other home. Oh. I've always said it on this social media. If you want to die or you want to know how strong is Monica, make friend with Lolo, La La, Lolita. You guys make friend, go to each other home. Then, if you survive thereafter, you go know say, ha, Monica, you passed through all this and you made it. What? Ah. Ordinary phone. Now una dey make hello to each other. She will so mean and wicked that you see American woman just now wey talk. They have not been to each other home. They have not went out together. She have not noticed nothing. La La La, Lolo, La La, Lolita have not washed her, scan her. Her eye, she will scan you like. And yet, they will have this type of problem. Why? Because she's bad person. Okay, Lolo, La La, Lolita. Now, Jamila is not good. Wasn't even up to 6 months friendship. That's why she send you money. Hey, now wow. Naomi, the makeup woman, was not good. That's why you guys did not visit each other. Upon all your cry to her every midnight. Bianca, your two times daughter, first of all, dismother you, coming back again to rescue you again for the second time. Everybody saw her, she was calling, "Mommy, mommy, mommy, mommy." No good. Hey, Faith. We all know it's not good. It's just because you have a way of just doing that one. Sarah, no good. Then everybody know. Izzy, the makeup girl. Izzy. Izzy Empire, Izzy Hair was not good. Despite her easy going life, she wasn't good. Who dey there again? The woman in Belgium wasn't good. Okay, we see, no problem. Mama B wasn't good. The almighty freedom fighters that we just write. No be say they do video, write how it is. You like it, you put like, you no still like, you leave it. Tomorrow they wasn't good enough. B and B. It wasn't good. Hey, yeah. Lala, adulteress of Austria. As he do reach, follow all the juju place for you. It wasn't good enough. Oh, lolo mele. Who be this? What that? Eddie Murphy. Ije. The Okonga. He go tear his shirt. How many t-shirt he tear? It wasn't good enough. Hey! Who dey there? Wajemere, how many we don cancel? Who dey there? Eh? Esther. Esther. Hey! Esther that told everybody that you are the real leader. She's not good enough. Ah, boy. Lawa. The Ogbemila. E no good. Akpo Meri. Meli Meli the Ukbenota. E no good. Hey yo. No, you can't. Na 10 we cancel. 10. They wasn't good enough. All these people, you no got the asshole. Una no even do, all of una so, no one do the friendship reach one year. Upon all, you no got their ass. Just from social media, they notice, they smell and they run. Since they run, no one don't even consider coming by. Yeah, ye fear, balloon fwa. Then they do like this. TJ, Mamma Mia. Lolo, la la Lolita. Are you not going to give your life to Christ? Don't you think there is something that you are using for all of us that is not good? That you don't treat us nice? You think all of us just hate you, or they try to make, Monica tried to make them hate you? Oh no. You too try to make people to hate me. But because I'm not bad, gradually people are seeing the truth. How come your own still dey happen? Even American woman wey you go carry like February, March, April, you were in America, this thing, you say, Benin people. Now that time you carry people, I go throw away them for dustbin. I don't need them. Yet, those wey no cry come out, wey don run leave you, na plenty. Only one I cry come out so. The America group chat you open, e scatter, they run, they know you. Don't you think KO family also come know you? When this matter started, KO family was still addressing, "Oh, lady this, oh, lady this, I don't really know what happened to." But today, you are Mama Ogbonisan to her. Good for nothing, long months. You know, she said something is definitely wrong. Mama Didi, hey, may I even forget the old one, the new, new ones now. Mama Didi of Canada. Ooh, ooh. Me put phone under here. Eh? Eh, Mama Didi of Canada. Eh? Even this God save family wey you dey with so, me, I more bet money before I leave here. Anybody want money to do gamble, more do gamble. Let's bet. Because 2 years ago, I wish I know. Eh? No be say I no know. But I wish I get sense. I for tell una say, make we bet money. Maybe I for chop money now from many, many people hand. Say, all these people bet. Diyan go far. Una want make we do betting for, I cover mama. Do you want me to do betting for God sent family? That Lolekia is going to finish them. But Monica, shut up. Which day? I don't know. But e no go too tey. Monica, you a witch. Now you want curse, even if you go curse and Loli, Lole, Lolo, Lala, Lolita go pretend. E no go. I tell you, the thing, eh? The thing is a sickness. When it comes, she doesn't know. That is it. Yeah, okay, if you say, I be witch, say, why you want talk and she fit pretend? How she take fall put for Mama B, oh? How she take fall put for the lady in Belgium? How she take fall put for Kate, Sarah, oh? How she take fall put for Naomi, oh? As Naomi quiet reach? How she take fall put for Easy Hair? As Easy Hair quiet reach? How she take fall put for Nelly Black, freedom fighters? How she take fall put for Melissa, wey Melissa wey be the first wey help her do vaga everywhere? With lies. With lies. All these lies wey dem dey talk today, na Melissa help am preach am again and again. People say, "Come out and debunk." I say, "I cannot debunk somebody wey I no follow play." If you come believe person wey I no follow play, come dey talk something wey e no dey there. No. I no dey debunk, make e carry. O vera nware, oga gwali dagbo. Let me face my business. You no face a business in the YouTube. You no gbeli go me lawa. You make time the kill a debunk oge. Eh? Okay. Na me turn eye against Melissa. Na me turn eye against Bianca. Na me turn eye against Nelly Black. Okay, na me come still turn eye against grandmother of America, Jamila, when I no even know whether him with Jamila get relationship. I no even know. Is it me that now turned them to, or you didn't see the international disgrace Mama Jamila gave her today? E no follow la la do. Look at you, I will deal with you. But they talk up for you. E no do like that. Oh. Just dey give am. Dey tell her, her brain, we are here to help you. If only you can come out. If only you can confess and say, "I need help." We will help you. We will. She will never say she need help. She will continue to carry herself, even if she need help, die in no angle. She need help. She needs somebody to help her shake and say, "Do you love this man? If you don't love her, you can find someone else that can love you." She doesn't know how to do that. That one is the greatest pain that make her to hate everybody husband. You will go to bed, your husband go rara you, you go honey. Her own husband go rara her. Her mind is not there. Her mind is in the fireplace. And by the time she do that fireplace, you guy will catch her and call her. Do you know when you are stuck in a thing, only you one know what it is? I don't know if you know. Am I the one that spoiled the friendship between she and Justin Dean? Please, I need water. Wait, my water just now. Eh? She even betrayed you to the American one. Am I the one that come between she and Justin Dean? Or you guys didn't hear when Justin Dean told her on this social media never to mention his name? Just put that there. Eh? Oh, una no hear? Was I the one? Did I even near Justin Dean at all to go and tell Justin Dean, "Look, she's a bad person"? No. That same thing, that same character, that irritating thing, that thing you will discover the moment you become a friend after some time. That spirit. That spirit, that thing, that thing, I don't know. Monica, make mention that I don't know how to make mention. I don't know. I can't describe it. But there is a thing you will discover the moment You say, "Oh, look at you, human being like me. Let's become friends." There is something you will discover. It takes people who have already heard the news, who have read about narcissist, toxic friendship, manipulator, whatever, narcissist, psychopath, to be able to say, "Na dem be this so." If you never read the finish, you will think, "Oh, it's just this. Oh, it's just that. Oh, it's just that." And you are not a strong person, you will die there. It's as serious as that. So, in a way, somebody was saying 100 euro for God Send Foundation. It's too cheap, oh, 100 euro. We for price better money so that when it happen, I go pay me. She can't avoid it. Okay, look at she and Okpomiliki pikin. It be never happen several times. Now, Okpomiliki pikin just tell himself say, "No, people go to beat me." Hey, oh. It be never, one I talk true now, it never happen. As that one don fight for and reach, put her reputation on a dead list today. Just for Lolekia. That one drag herself to backward where she belong. Now Lolekia is even fun. She is just back in the heart of everybody. Aye! He be never give to that one. I'm not talk true. Several times he don give to that one. He give to that one when he talk say all these people wey born born everywhere, he no dey like them, make dem no near am. He give to that one again when he said, "Stop mentioning my name on your live video because I'm just on my name. I don't want anybody to use me build." He give to that one when they say, "Nenemi is Nenemi you." He give am direct oh. That's three. He give to that one when that one back her, whatever. She no celebrate and rather she came out to say, "Competition, this competition, people, this one, he no dey like am." He come give to that one during the time wey dem dey do abeg my water. During the time wey dem dey do wetin dem dey do that day, wetin, what was that again? Oh, What was that again, my people? During the time when they were fighting, was it Lawa fight or whatever fight? She came out and she give it to her direct and say, "That your good girl character, take it away from my side. I don't like it." Destiny matter. She came out again. She give it to her by saying, "Esther is on tour. The tour they go. But he dey there, they fight, you know. The one wey they support her, we not see her for it." Do you know how many times he don put her for the nose? Pepper. He no put am for e toto. Because you know say when pepper enter toto, after some time, e go finish. But when you put am for nose, ah, wo, wo. He come put am for e nose. Now that one just tell himself say, "No, I no see am," because he know say, "Hey, ogo me fo." When she did to Esther, Jerry wife, was I there? Have I ever interfere one day? If that one say, "Oh, lo, lo, la, la, Lalita is their leader." Wey me there, me come say no be their leader. Na leader, leader of darkness, eh? A darkness woman lead darkness people. What it concern me? Did I interfere in that their friendship? Before he go use that one husband take do example for a video. Omaga, omaga yeke. So you wey wan ask me say, wetin go ever bring problem between them and God send? Wetin bring problem wey dey fight all these people? Bianca, her daughter, wetin bring problem wey fight am? Naomi, wetin bring problem? Eh? Easy hair, wetin bring problem? All these people, wetin bring problem? E godmother for Austria, wetin bring problem? I mean, you think say godmother just still dey 100%? Everything. And then no, it's a secret. madness. We Monica lovers, they say na we dey do am. Abeg, we know the time when e take go do Jamila friendship. If no be Mama Jamila come talk for God Sent Foundation, say, "I send that money, we were in a group." Did we even know such woman exist? Despite he send my picture to her, let her use it to bully me. Did we even see such post? No. Did we? Wetin come still happen? It is called bad luck. It is a curse that she must have stay alone. She is meant to find favor, blessing, progress, and people unknowingly for no reason. Generational curse. The curse is too much on her. But he started it from home. Exactly. That's why I say it's too much. Somebody that can go and carry shit. And shit. This one not still be that man wey shit for inside ogbolo. Somebody that carry shit, kaka, and go and shit in somebody juju. In a house wey una rent. Una rent person house. Una no even get una own house. Then you come go shit inside landlord osun. Just because landlord tell una, your mama say una too dey shit. Say na, he no know say children plenty reach nine children. He for no rent house for una. Then the woman, whether he say the woman dey pour piss on somebody, let's say that one was bad, right? But if na you, will your mind tell you, make you go shit inside juju, inside person juju, umagi mi bagi zomani, you no come see bad wey you want do that person. Una no pack out of such house. You go leave your You carry your shit, you go shit for somebody juju. Osun water, wey you know say osun don first dey smell. You carry shit, you shit inside again. The woman no go ever know. The woman go carry osun shit take dey rub. And you go come say the spirit of that osun wey be say you na bad pikin so. Na there the thing start from. As if that is not enough, Mama Jamila, she cut shit and use it to feed the madam children because they quarreled with her and beat her for what she did. She cut shit, shit, isan. She use it to mix place where for dey do house girl. This thing, she open her mouth to tell me how far she can go when somebody offend that she will do them back. That the person she was doing house girl follow, and na still mama sister o, for Lagos. This girl, they beat her for whatever reason she must have done. You know say she no dey ever talk say she do bad, but she do bad. Okay? When they don go, do you know what she did? She carried those people children. She carried their food and cut shit on it and feed it with their small, small children. She said it. I said, when she said it was when one video go viral on social media where house girl were pulling pants and pissing in food. Why you no go just leave? Now you say na him good for. They even use and do video now. Say na him good for oga and madam. Una wey dey take house girl, if una punish am, una go chop shit because she have once done it. She did. Just see Oho in the past. Then the third Oho, the third bad thing wey I can't follow her that this is so bad. This might be the reason of all this rubbish. Is the one that if you are a friend, you put her in your house. If you ever tell her, "Don't go and friend, don't go and fuck my husband," or "Don't go and fuck my friend," oh, he will fuck out. She said it to me. She stay with this one. She never rent house until she come meet Obigbo, wey marry and come put am for house. She was always staying with friends. Stay with this, stay with that, stay with this, stay with Becky, stay stay with Obie Cameroon, stay with Stephanie, stay with this one, stay with that one, stay with her. Then, how come who wa foke ya gbabo? He say, anybody that tell you, hey, is suspecting you around a man, do it. Ah, yeah, yes. The people who put her for us, she go fuck their men. She fuck Stephanie man. She fuck Cameroon man. Cameroon woman. Man, wey that one get. She fuck the other one man. He fuck the one wey dey prison. Person dey prison, his girlfriend dey spend put, dey spend put. Only for the man to come out for prison, make he come disgwangwa person wey don dey spend put since wey he dey prison. Lalekia take am over. So, you see all this type of thing. If I'm saying it now, it will look like, oh, you are lying on me. You are lying on me. But is it not the same character she's possessing to all of you? The person who brought her to this abroad. Hey! Onye perepe. The person who brought her to this abroad, okay, after set and done of what happened to them, from Italy, she ran, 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 come meet herself for Netherlands. After years, she too don born children. She now discovered that the person is still with her document, with four children, and was suffering. Okay? And the story came about. She never told me is that particular woman that brought her. But she was telling me, hey, oh, this madam, the way their life take dey end is very bad. Do you see the woman I just heard of, Nana, say from Italy, pack four children, come Germany, they no give her paper, that they want to deport her. She even need money. I say, where you for know the woman? He say, he know this woman, oh, long time. Now, so they come, they carry person that time. Then they come, he almost carry am before that time. I come say, yeah, if you be still get some more thing, maybe they go deport them. Maybe they no go deport them. You just settle. As e be say person come tell you, see our situation of we four children and our life come be. He say never. No, no, it is that woman that brought her. She did not pay. She said never. Never. She will not give to her. I say, hey, the person wey come tell you, wetin he come tell you for? Eh? Una just fit sit down, gossip person wey una know in the past, wey situation no good with small, small children. No be say una wan gather raise money give the person. I say, ah, okay, wetin you come hear the gist for? Did the person do you wrong? He said no. You know in the past, na una person, wey una gather dey Lagos. He say yes. Then why can't you send her just 100 euro? Even if na with that her four children. After all, they want to deport them. He said no. It's okay. My people, they now deport that woman with four children. They now deported them. It was later the story come come out when we don dey quarrel. Say that woman wey they deport that time with four children is a madam that brought her to this Europe. I say, what? That woman? He say yes. He no pay. My people, are you seeing how our own life? You no pay to person wey bring you come. Maybe for whatsoever reasons, your reasons, your business, none of my business. Then later years, you come see the person with four small, small children with a predicament story. No be say you even pay to the person now. No to talk of say the person come collect one money for you, he come collect two money for you, he come collect three money for you, he come treat you bad. You run. You run. And later years, you don born, you dey husband house, you come get paper. The person no get paper, and you come hear her story. My people, wetin you go do? You no pay. She no get paper. Things come go bad for her. She come get small, small children. And you come get paper, you come get husband, you come dey where you dey. They look for you tire, the rest. And later, una come get to know. Say, see una. They talk, oh, they talk. According to her, but she no tell me say, na my madam we just dey talk to so. He say na person wey he know. I say, why can't you send her at least 100 euro? Lady P is here because you know the people. I say, why can't you send her 100 euro? Since you know her, and her story is bad. He say, lie, lie, oh. I say, but he do you bad? He say, no. I don't know person wey I know from back, and her story is bad, and they are about to deport her. If there is a means you send that money, quickly send that small thing, me, yo. Oh, wow, wow. That is how wicked, unreasonable she is. And you cannot bend her from that unreasonable imagination mind. When she say no, it is no. You rather agree to her no than she listening to you trying to preach another thing to her, like show mercy. No, she doesn't know how to show it. She had paper, just that Germany did not give her paper. She is back to Italy since. Okay, okay. You understand? That was what happened. Germany now deport the woman back to Nigeria. Now, when you don dey Nigeria, we don quarrel before people come dey talk say, woman like this was her madam. I say, ah, she ran away with her madam. Yes, now. Yes. Ah, ah, this thing. Egbe wo we ne. Egbe wo phone we ne o. What do you want to for? But see her life today. She's supposed to help. She no help. Na me still do her that one. God send foundation be waiting for your own. Because I not sure say una go fit try to escape it the way Okpomiliki pikin escape her several times and kill her career by herself. Today she need instigation of problem to take it. Trying to tell somebody, you know, she say you open a block for your head. The block wey una papa, Aproko evil father, open for my head for only me once since almost 3 years. I don die. I don die. You know the sea pick for there again. Egbe wo we. So please try to have your own thing you are doing on this social media. It will make you go far in life. Not instigating problem. Look where he ends, Lolekia. Lolekia sending my video, my picture to wetin dem dey call am? Jamila. Jamila to bully me. Did this stop my life from moving this year? E no stop. Every year, everybody dey work hard to make sure say I gain something from it. If na only vela me just gain from all my social media this year of, is it not a big deal? It's a big deal. Did it stop me? It not stop me. So, my people, and you out there looking for problem to take it, stop am. Na so lo lo la la lolita. Na so e do am for these 7 years. Always looking for problem to take it. She can sit down in 1 week and consecutively deliver a topic that will help any soul. She will know. Except she want to come and parasite you. But you are thinking like wetin e do to Tanju. Trying to tell Tanju, hey, you get good pikin, oh, yeah, you have good pikin. They want to bring you down. It's a parasiting it. That is what we call parasiting it. Creating topic that does not make sense. Who is bringing anybody down? If social media dey bring down, I be say lo lo la la lolita for don bring all the Benin people down finish. I be say Papa Wala for no get business again. He for no get business again. Because If you cannot sit down and be telling Tanju say, ah, they want to bring your sons down. Na be say you were jealous of Sumo Wala wey never even do Dudu Vaga, but you say Origbo don give her belle. Eri agi momo gboto se. No be so that they four pikin hand reach. Pikin wey never know man, you go say Origbo don give am bastard belle. Abi you think say that video no dey social media? That kind mouth, that kind mouth wey fit bring girl pikin down, wey fit talk say girl pikin wey dem born for abroad, born bastard. Person wey never disvirgin as of that time. Eh? That kind person go come open this him mouth, e go dey come dey praise another person pikin. Is that not a parasitic eating? That is a parasitic eating. Somebody who is calling Mama Efe daughter Ojekia for Ekia wey e no eat, but praising ABA as a son. Is that not a parasitic eating? Because what is bad for A is bad for B. If you say you are standing for Eugene because say pikin, oh, they go dey talk about am. You are supposed to stand for Efe too and ask Tanju, Tanju, how Efe matter come take enter Efe Natana? Na that one you go take know person wey really get good thing to say in heart. But because Lolita is a parasitic eater, a parasite friendship, a parasite peck, na e be. It can never be with you with all her. It is there for what she can lick and do for her own thing, not for you. That day with Osage don quarrel. No, na no forget to, he be don give to Osage woto woto. He be don tell God say he be don put eyelash for Idiani yesterday. Na Osage na he quickly say, oh, ehwe na bungbe. Ijo e Monica gbe ma wa ne. Na Osage quickly chop everything. Osage come back table. He say, oh, next year we are going to paint Idiani yesterday, man. He paint it. He be don scatter everything. That is who she is. She don't care about you, no matter the years. She doesn't care. She can do it to you, you take it. When you do it to her, she come for you and she swallow you. She doesn't know what to. All this one wey we don talk, una don see anywhere where we for talk say, see where Lolo La Lolita for bear for Kpomiliki pikin. No, Kpomiliki fear never let am do am Emioja. The small small Emioja wey that one don talk. Ya hiya. Iyeke ya gije. Odi with eyo. That's why my ex yari yeke, because who God has blessed, he has blessed. God has blessed me. But because Lolekia has once touched that my garment so, na be this draw draw wey still dey draw wey make you no fit pass am. Despite na evil, una, the rest no even fit try. Make I pass am. Okay? Then who are you? This. Who is this person? Are you talking to me? Please, who are you on this social media? Please introduce yourself to us. Tanju shit for pot. Now that one you want me, I see, sis. Tanju shit for pot or for bolo. Oni ma be jebe na wo wa be mwere na. I am your girl, Monica Ambrose, Monica Lobo Lobo, big man wife, Lady Shine Your Shine, one of the universe, the Iyeke one of Belfast, your Edo number one motivational speaker, most successful, most influential, the great ambassador of marriage advice. That's who I am. That's what I do on this social media. Advising people, don't give up, encouraging them. The number one in all ramification. Master of all a trade. You understand me, my people? She be don give am to God same family that day. Now, hey, hey, me she no come. That's if you dey follow her, dey go. Do wa gather, she wa cover, cover, cover. You cannot just go with somebody wey be free. If something wrong, look at it. If e no wrong, we move. And you have to always cover, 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 cover. Yes. Yes, my darling, Abaseto Tazigbeni, patience is golden, the people's choice. You understand? Na only always cover. No let them hear. Cover, cover, cover. Hey, yo, yes, scatter. Because e no correct. She's a parasitic friend. A paralytic friendship. That's what she does. If you think she come out to come and support you with video, you are lying. Check it. If it's something she's saying that she really meant, no. It's something she just want to come and use it to collect topic because she have done it in the past. Somebody who has once lied on a virgin, that a virgin gave birth to a bastard. How can that person not be supporting a great child? Uwala is also a great child. She did not do sport, but she's a lawyer. She's reading law. Your own children never even waka reach there. They never choose course now. They want choose course, they choose Ogbonisan. Today, my people, Lolo, La La, Lolita came out and be celebrating James Brown. Who can tell me the significance of it? Who can tell me the significance? Any I take talk am. Who can tell me that thing line between James Brown and Lolekia? Fast typer, fast typer, type it. Let others see that I'm not the only one that know the significance of James Brown and Lolo La La Lolita. Lolo La La Lolita came out and be celebrating James Brown. I know who be James Brown. James Brown, na that significant, yeah. Na that copy of Bobrisky. Hey, this one, oh, e come legal, legal like Lolekia children. Do you see why Ogbonisan group of company? That is the reason why she was not Mona Lisa. Oh. People wey think say you don't know the meaning of what I mean by parasitic, paralytic friendship. What is a parasite? Shebi animal that feed on other animal without having any value to you. E just suck your blood and e go. Like a mosquito. Mosquito is a parasite animal. It doesn't have nothing to you. You cannot use mosquito to cure any sickness in this world. E just suck your blood and e go. That is what she is. She is not of any use to you. Look at Okpomileke pikin that think I'm using Lolekia to build my life or to whatever. Where is her life today? Not true. Her reputation is dead below Lolekia. Lolekia, everybody just know devil na him. Okpomileke pikin, EJ, everybody say, God forbid. Odiji, Onoviedo, Odiji, Esun, Okagele, Oya, Elolo, Ave Masona, everyone in Buta. Many of you, when na so na dey talk am, say, Lolo, La La, Lolita, Ave Masona, everyone. Ah, I don't. Okay, my people. She came outside and she was celebrating James Brown. That James Brown worked so hard and bought villa. Why damn it all you guys that does not understand what is a paralytic person that she is? She came out and she was celebrating James Brown. I think in your mind you will think, oh, she's celebrating somebody that have achieved something. Yeah, yeah. She came out and she celebrates James Brown that he work and achieve villa for herself. The next thing she started, ooh, Daddy Cool, go and work and get your Range Rover by yourself. Now tell me, what is the difference? James Brown worked so hard and got villa for herself. Monica, the wife of Daddy Cool, worked so hard and got a gift from the same work, work, oh, work, work. No be say I got a gift from my boyfriend. No be say I got a gift from a colleague. No be say I got a gift from a carry today and pay later. Ah, I got a gift from the same work she is also doing. Hey, hey. The same work she is doing. The same work we started together. The same work she is dragging and I am following her. Me, I got Range Rover from the gift, from the same work. And she got laptop. Then the same work, another one got Range Rover for herself too. Lolekia, Lolo, Lala, Lolita celebrated James Brown that he done well for herself. Me, I did not do well for myself. Do you see her? Do you see how she presents things? That is a parasite. She will never give you anything that will help your brain. She can never put herself where you can gain. She can never talk a story that you can pick from. She will rather tell you the one that make her feel good, you can collect from it too. The one that make her feel good is the one that James Brown work and buy car. But the one somebody got a blessing, got a gift, it's none of her business. You will not gain from that because that is none of her business. The one Efe was humiliated on this social media. And a lot of people that follow her call Efe Ojegbola. It's none of her business. Efe is also 20-something years old. Eugene is also 20-something years old. If you can as well speak for Eugene, you can speak for Efe. Because what they did to both of them is wrong. What they did to both of them is wrong. That is Lolo Lala Lolita for you. She will only say things that benefit her. That's where you will pick from. That's why she have this method of, if I'm doing it, that is when it is right. When Lolo starts working, that is when it was right for women. You can go and work now. It's good to be working. When Lolo was not working, working is ugly. Working, she used to tell Mama B, "Look at your eye. You will soon old when you are working. You are suffer. You will work all the days of your life." No. But when she started working, she started praising work. "My God, that do me well, oh, from the working place, from the working place. Jehovah, you are so good, oh, from the working place." This is her badge. From the working place. Because she don dey do am now. When she used to drive 700 euro car, she will tell you, "Value what you have. Value what you have. This my station wagon, 700 euro Peugeot. It can take me round the world. When you pack your own, I go pack my own. I no dey because of person go carry debt. I no go carry debt." Many of these women you are seeing in the UK, they carry debt, they carry big car. If you look at the house they are staying, God forbid, this my car. My people, when she now have the opportunity to go and carry car, she no mind again say na debt o. She carry because of car, she enter work, we level here. Then she started telling people, "When you want to buy car, just buy a good one. If you must buy car, just try at least." Not somebody want to come and do competition, want come do competition. That's when Okpomiliki pikin buy Renault 1997. Abi Nissan Note 1997, want to come and use it to be doing competition with, she don't like that kind of thing. She now start preaching. If you just want to do something, just do something. Not that you go and bring this thing. You, yeah, You can start small, but you will just try. If you're in this Europe for 20 years, what will you gain when you are driving 700 euro car? She is like that, a paralytic person. Anyone she start doing, you are free to do it. Now, if she never start to do am, if you do am, you are in trouble. Look at it today. When she see who buy her, she will tell you, "Look at their house o. They no do am well. They no furnish am o. E no be like my backyard o." You are in tenant. She know it's a big difference. It's not the same. But that the day say she open ever, which I don't think. Because Igbo man will never dedicate to that. She try, he tried it before in Netherlands. This girl used market take kill her. I'm not sure say we be ready to do that one again. The day she will ever amount to that, hey, he will tell you, hey, this level, this level, this level, you no buy her. Wetin you gain? Wetin you live for? Wetin you gain? Wetin you do this? Wetin you do that? Okay, my people, if you're on this social media, know the advice, where is it coming from? Is this someone that will give advice for you to take and work? Or is someone that will first of all wait until she's in that shoe before she will tell you, yes, it's good to do it now? When people used to tell her, "Your pikin don grow, why you no dey work?" Go say, "No, I don't do, I'm not a wife of big, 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 big." Well, as a wife of Owigbo, you stay house and you chop money and your husband go work on anything wey bring come, you manage it. But today it has stopped, it has changed. Oh. It is not women. Go and work. Even if it's small thing, go and work because she's not. My people, I go end am like this. Me, I go enjoy my husband this weekend. I go see you now. Tomorrow on another topic, God go bless you now. Okay? You, that presenter that is doing instigation, instigating problem, trying to tell me that there is a blog somebody open to bully me. What will you tell Aproko Godfather that have opened a blog to favor you guys and be against me for almost 3 years? Have I died? So allow anybody who want to blog about me, let them open it. I will not die. If I can survive the most bully blogger on this social media, which is una Aproko evil father, I will survive any blog that open for my sake. I will survive it. Look at every other blog that did not open for my sake. They are making money. They are monetized. You are Aproko. Go and look at our monetized today, tomorrow demonetized because of evil of reporting. And he or she insists on working for you guys. Did a blogging evil, instigating problem against me, bringing all old video against me. Make e show since wey e dey do am, wetin she don gain. Make me show since wey e dey blog me since 2 years, going to 3 years, make I show am wetin I don gain. Na woko me woko. Na woko me woko. So allow who want to open blog about me, let it open. We mo ojo we. We topic we. We get there, what can you do? I'm a great person. That's why people can open blog. Even you, you eat from me. A lot of people eat from me. Without my trouble, they cannot eat. Allow you, you cannot say, "Wokpa e ne nikere ginya e. Ginya e." Who open blog to blog my past? Let them block it. If I'm feeling the heat, I will cry out. But if I'm not feeling the heat, it's none of my business. Who God has blessed, thank you, ma. No man can curse. Stop instigating trouble. Stop manipulating weaker brains. Allow them to open what they want to open. Where they are involved. I know, iya wo hwe gi ro ma wa gi go ni san of ye here. You understand? Allow it. Me, I'm not your friend. She is not your friend. You live. Nobody is sitting in your matter telling you, go and see who is beating you in Germany. Is beating you woto woto like this, giving it to your husband, humiliating you. You both live in Germany, giving it to you black front and back, using you to compare that you are the most devilish, that you are even devilish than the two devilish people that she used to know. And everybody knows her eyes are open. She's saying the truth. The only blogger that fight from beginning to the end till today, still fighting. What advice can you give to another person? No be person wey get another way wey dey work for am, na im go give person advice wey person go hear. Person wey you see say dem beat him papa, dem beat him mama, or yeah, we go no raw or mue. Which advice e wan give you wey you wan hear? That's why when you went to go and give somebody 1,000, make e for no fight, e no hear, because e know say if na you, nobody can stop you. Why do you want to stop my own fight? If na you, ah, when we gbina nu dera tu gbina, when we gbina nu di you, egwe ya ya, because someone na gbina migo. Why stopping another? Stop the instigation and look for topic. Go and read book. Yatie be. The market is going down for you. People are getting it that when you evana ma igbina na ni amagi mi mi analyze. Egbe wa wo azeta. Iri owo di ode, uma ehun, o weri ono, enoke tawodo, enoke tawedian, na mi, iwo. The best analyzers so far are people who analyze what is in the video or audio they are hearing. You go say, "Wait, there is something they said there, Wadameyo. What did they say?" That is the best. Any analyzer that will tell you, "I know what she have in her heart," she's a manipulator, not a analyzer. There is no way you will know what someone have in their heart. It's a manipulator. It will brainwash you to believe that thing. How can you know as I be so? I finish party. When I even dey party just now, rain dey beat me. But na studio, una no see am. Rain dey beat me. All my eyelashes dey make for lobo, lobo, lobo. Now, when I finish the party, I take picture. Before people realize and say, "Oh," even Mama Gracious say at a time was saying, "Oh, even when Monica wet, abi, abi, oh, abi, oh, God, oh, man." If I be no show am, that abi for die. If for no believe herself. Now, when I show am, then she call say, "I said it." Oh, you see, he come dey tell your husband say, "No be rain be this." E be like say this woman cloth dey wet, abi na heat. So for you to just say, "I'm so smart, I know what that one was thinking," that one now went to inside this thing, he now say like this, he now, and me, I'm still alive. I know that is not what happened. You are a manipulator. Stop brainwashing people to give them manipulation answer. Ah, ah. People go just see something finish, you go just manipulate am. You go dey do am, you go think say dem dey buy am, dem dey wash am. But your value is finished. You disvalue yourself. Because it's not everybody that can take it. Do you know the greatest analyzer are the people that analyze what you have said and what we are hearing? Not the people that turn what I said. They are not analyzer. Those are instigators. The things you just hear, Monica just say, "This bra na black, oh." But you reach there and tell say, "Do you know why she said that bra was black?" Because if you actually look that bra, it wasn't black. But the people have saw it, it's black. But you will say it and make them not to look at the picture again. You are instigator, brainwasher. You are not analyzer. Analyzer analyze what you said and say, "There is a sound behind this thing. Let's hear." Oh, somebody is talking. It's somebody that is talking. Analyzer here. Understand. The matrix herself is talking. Thank you, mommy. Analyzer, understand what you said. Analyze it. It will more better understand. It will not change it. It will not change your content. Any analyzer that change content, in no time they will fall out of the market. You don't change people content. You don't change people content because you are not there. You don't know if it's true. So if you now say you want to debunk somebody of something you are not also there, you can't be 100% right, you know. In the small, small mistake you will also make, people are taking it as you too. You are a liar. That is why it is good analyze what you see, not what you think. You go see husband and wife play love. Only you one will come out and come and say, "That love was not love." Oh. After you don beat am finish. But did people see that? And you were not there. So how did you not know? You just brainwashing people to believe what you believe, what you think in your head. It's not nice. It doesn't take good. Loleke have once tried that. Market kill am woefully. Because people are not stupid. They know what is brainwashing. They know when you manipulate them. They know when you change content. When you change content, you see black, you change it. You will not let them see the main color anymore. You telling them what you see. No. When fight dey come, good. People do fight on this social media. When you don talk one, two, the fight no come, allow it to rest. If the fight go come, e go come. If e no come. But because you eat with fight, you go continue, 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 continue. Now this social media, now me don see, as me don still do reach for this social media. I have never for one day come out, I'll say, "See person eye." Una no see eye, say pain dey inside. E don depress. E don get. Now this social media, me come see new, new comment presenters. Now they know who depressed by eye. Now they know when your eye, you don cry, dey break. Hey. Now they know when you dey sick. Now they know who depressed without no medication, no prescription, no doctor report for their hand. They just know. They will just keep saying it. You no see her. You no see her. You no see her. Oh, come, where you come? Your eye is showing desperation too. Your eye is telling us that one boy, you want to finish your ass. You want to be not by all means. Your eye is also telling us that the second hand clothes, you want to change it by all means. It's not good. The second hand clothes wey we just see live and direct. Iye Gwanjo, Iye Tawe, my fans. You know what? Yes. You know, when you are doing property, you are doing projects, you have to save your money. Maybe I did not sew it well. Hello, mommy. So lovely by Joy. Na analysis, she's doing great job. You understand? Yeah, if that one analyze without any taking side, she does a great job. But if she comes still dey vex for one, she doesn't does a great job. They will just go one way. That's it. Making everybody to just follow this side because I'm angry on this side. That's how many of the analysis dey be for this social media. You know? But it's good. Analyze how you like, but instigating is not good. Instigating is not good. You go dey see wetin no dey there, wetin dem no tell you. You say the person talk am, this one now did this, this one now do that. God forbid. And you will see a moron calling and saying, "Oh, you are too good in this job." Sometimes when people follow you for a very long time and you see your progress with the way other people are saying it, try to limit it. Just know that there are no people no swama say. They swama to the bad side. I've seen it on this social media. Most presenter who have permanent caller that is their customer supporting them in the evil, they must hit the bottom plate. I don't want to mention it. They are plenty that used to have permanent collar, dey hit the bottom plate. Another one, dey hit the bottom plate. Another, recently now, if you listen to all these yeye presenter who are always on one case, look at maturity. Oh, thank you, ma. Who are always on one case, having the same people calling. Thank you, Mommy Juliet. Having the same people who call to contribute. Look at them. Irian waya sipi here. Irian waya sipi here. Very soon, other people will just be watching and not calling because they know that particular caller is going to call and put the same like this. Ohion Jenny, I'm telling you. Ohion wa Jenny. Look at this boy wey dey use bicycle now from Oyibo fine house to Oyibo studio, from kitchen to Italy, from street inside bush to one spring, from one spring to bicycle. In the same matter and pattern. Somebody that used to give her fire, the same calling on one in a wuyeva. If you check it now, there is another caller that is still the same way bitterness. The same way they will be deteriorating. If you check Okpomileke platform, there is two voice, the same way of calling and supporting all ramification of evil. If you see Ogbemila, there is one particular woman, since she break out, and she just keep like the same way. If you really want to know that, am I doing great? When you have different topic, do you know it attracts different caller, my people? Am I lying? Thank you, Mommy Juliet. Thank you, Mommy. When you put a topic down today that is different from the one you did yesterday, it attracts another different type of callers. When you put a topic down tomorrow that is different from what you did today, it attracts another different type of callers. But when your topic attract particular callers, call J, that particular caller, that particular caller, just know that you yourself, you are not even bringing something. And by the time you will want to bring something that is new to them, you will see that caller, he fade out because it's not used to it. It's used to that evil one you used to do. Look at sometime here, when we are talking about investment and insurance, you begin to know that, eh? English people, they watch you. You begin to see people calling in and saying, "Good evening, good evening, ma. This is my first time of calling. I just saw this thing. Yeah, I want to talk about the insurance. Yeah, they can do this, they can do that." You see another one calling in, "Hello, I'm calling from this. I don't know if it's the same thing with UK, but when we bought our house, we were this, we were that, it was this." When you bring up a domestic violent marriage, you begin to see different set of people calling and say, "You know what? I just listened to that woman caller, and I think the best thing she can do at this moment is to go and call the police and make sure she report this man." If this phone off, e no go nice, una go beat me. Una go beat me, oh, because I have to say bye-bye this evening before. I have to say bye-bye before. Ah, ah. Iye mo yo ma ye. Ah, imo ye. Ooh, they don't go. They don't go. I hope e sustain. Otherwise, bye-bye everybody. If e no sustain, bye-bye everybody. Am I lying, my people? If you bring domestic violence one, you begin to see people, doctors calling. I work in the medical sector, and I want to say she can report to this department and making sure that they call enemy for her. You go see another one. "Good evening, my lady. I'm calling from Germany. If the woman dey Germany, let her call the Vuvu Gate and Zuzu Gate and Vuvu Gate." You understand? Then when you are talking again about adoption, you see people calling in. You know, when I used to be in Italy, my Nenemi adopt Nenemi. This is how we go about it. Other people are calling. Then when you bring a palace matter, you begin to see great voice calling. Call Vijene, call Teme, Iwina no una no wa mano. When we used to pass Oba Palace, we used to look like the fear no dey let us look, but this day they have, you see another voice. When you bring juju matter that this juju dey swear, what is it? You begin to see people bring it deeper like that. When you bring fertility program, you begin to see people calling in. Let her drink this, let her eat folic acid, let her do this, let her shook hand. When you bring Afiokodi matter, different people begin to call in. What is fin? How can my pick be working? It is cut off. It is remaining small. It is absolutely out. My husband shop it. He doesn't shop it. Can belle worry him when he shop it? Can I allow him to shop it? What is this? What? You go see different settle. But when it's particular, particular, there are some topic, it is enjoyable. You will not even see anybody disturbing to call. Although maybe people for don call me, see my other phone weak, sha. But my iPhone is here. Some topic are so enjoyable. If you even call, they go dey vex. They go say, "Oh, caller, you no dey enjoy am. What I call na?" But una own, you know, una go just give particular topic for them year in, year out. You are killing yourself. May God bless me for this eye opening I give to you. Those who take it, God will bless me. If you will not still take am, God go still bless me. But it's the truth I've said. You see, sometimes you want to cook egusi soup. People, another set of people will still call you and say, "You know what? We cook our own egusi. I mix it with this. I mix it with that." Sometimes you want to cook goat meat. They say, "Oh, you have to put the bay leaf. You have to sieve the water away. You have to need any different species of people." When you talk about relocation, you begin to see other people calling in. "Can I relocate with 1 year paper? Can I relocate with 6 months visa? Is it possible to move from here to here?" Is that not what we are supposed to be doing on social media? That is what we are supposed to be doing. When I did a video of pants, do you know how many call? E never say that the way that calling come still less. People still call to say, "I want to go and buy pants. What do you think is the best thing? I always wear pants, go enter my back of belle and something go dey pepper my nyan. What do you think is the best? Should I do, should I do, should I do?" Different set of people. That's how it's supposed to be. That's why I am the number one Edo presenter. Number one Edo presenter, not only mean that na my account na reach pass. Not only that. It means all this type of thing, knowing your office and the operation and the duty on how to use them. Not, "I be presenter." Mani be presenter, wa present one matter January to December. Wa present instigation January to presenter. Wa present two people calling you. Only two people understand what you are saying. The rest just watch like baboon. And you want to come and be number one? It's not possible. Experience, they say, is the best teacher. You see somebody that is presenting, he will not even invest on himself to travel to one place and come back and come and say, "You know what? This place was so nice with my children. Oh, my children really loved." No, they will not invest on anything that is part of what they can present, what they can. If they travel, they bring negativity. They bring trouble, they bring fighting, they bring something that will make you scared not to ever try it again. And they know your potential. That is why they always try to distract you. I can't be distracted. Just that sometimes flop their neck. To, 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 pa, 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 pa. Because mama, you know, so una Jamaica black, una different though. You see our Africa black, Jimmy, some of them, umana ya sa ya gbinyani san, they no dey hear word. Kiss mom use. You understand? So Iminere no go make dem clear nyash after cheating. No, no dey make dem clean nyash after cheating. And then you understand? That is how it is, my lovely people. And there are a lot you can present with. There are a lot you can present with. Can present with your children, present with so many things. That is presenting when you are not just one, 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 one. Especially if you are even one, one, if it's a positive thing, it's very nice. There is one lady that is so into one topic. When you want to know anything about Germany, Italy, this, the new law of Germany, she's into that. Very good. She's not into Iminere, but do you know yana ye mwene ya wa yere? They still carry trouble go meet her. Somebody wey body just pee. You go really just see say on a day zanzan. They say na beating. Is that a topic? Who is going to believe that? Beating or blow or bet beating is different from when somebody peel a body and have injury like accidents. No husband beating can reach to that extent. But do you know what? They change it. And they will tell you they are presenter too. Eh? They will tell you they are presenter, changing accident to husband beating. Instead of, let's just blog it the way it is. Accident is accident. Wetin her husband beat her. Yeah, can just continue to be the pace setter that you have always been. Too much wisdom. Thank you so much, man. Thank you. God bless you. Yeah, I just started my YouTube channel. You have given me idea. Yes, my lady. Do that. If you are cooking, cook this today, cook the other one again before you blog it. Sometimes do the shopping, join her. Sometimes do the eating, join her. Sometimes do the cleaning, join her. Until today, presenter forget about teaching people how to clean. But when I started, when I come this house, when I started cleaning, do you know that thing? Everybody start cleaning their toilets. Just because I no even dey blog into that again now. One time, everybody toilet is clean now without camera. But when I used to clean toilet with camera, they see the interest. I don't know why. It's because they have not really know that. Write your roster, put am for your wall. The things you want to be talking about. Even if you no do am say Monday I talk about food. No, just write am there. So no, today I don do tafia. Tomorrow even with tafia we worry food. Next tomorrow even worry cleaning. The other day we worry shopping. The other day we with discussion. The other day we with questioning. The other day we give a general advice. The other day we just see help one another. The other day maybe I do helping of Africa children. The other day maybe I do this. No, their own not just be like that. It must just be presenting somebody. You know, see Monica nyash today when you get up, our ta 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 ta. One here you make here. If you see my nyash, if you see my okpenwe, and so if your wife no get, you too, you go get. Either you be man or woman. If you be man, you no get okpenwe, look your wife who you get. If you be woman, you get okpenwe when you no wear brassiere. I'll be asking. You have been asking of my number. Please, somebody give now. Maybe thank you. Thank you for people giving me star. God bless you. Oh, yeah, write my number before I go. Write my number before I go. Eh? Yes, I want to go and take chicken in the oven. Chicken in the oven almost caused problem yesterday night. He said I did not come on time. Plus, you see my number. Oh, yeah. Thank you, Mama Dandan. Mama Dandan, you are here. Mama Dandan, how work dey go? I no want disturb o. But e dey go, sha. Eh? I hope work dey go. I've been asking. Oh, yeah, see my number there. See my number. Like that, my people. We can try it and the market go still dey boom. Iyeki, where you keep Sister Tanju wife akpiko? E dey inside fridge. I hope you no forget for kitchen yesterday. No, I put am back for inside fridge when we need am. We no need am today. La wo wo. I no need am today. Please, I hear chicken in the oven. Eh? What is that? Let me see. What does it mean? Okay, I'm coming. That wasn't any domestic violence the moment I saw. Yes! Iyeki, please go and attend. Okay, I'm going now. Okay, you say, what's the... Send me the number. Look at the number, +447565471928. Chicken in the oven. It is between you and your husband, you know, sexy time, romantic time, whereby your husband have to massage all your body, but both of you be naked. Massage all your body, massaging it, then coming towards your, you know, your this thing, making it make winny, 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 winny like this. Before you know the thing, you now make kwiaka. That is chicken in the oven. But you have to first use massage your hair, your ear, bring you to the moon of you are very warm before. That is how it is. So you are the chicken. When you are in the oven, your body will be making taka, taka, taka. Where is the oven? The oven is his hand. The oven is everywhere that is touching very softly until it become very, very brown. That's what we call chicken in the oven. Yeah. The one of Sister Bonnet. Yes, when I saw that lady video, me, I know this is accident. Okay. At first, I said, which kind motor accident this type here is deadly. But later she said it's no motor accident, it's that bicycle, and that bicycle can really, really, don't forget they live in Germany. Germany have all this slope. Who knows whether she fall from the slope and everything was, you know, because that wound on her shoulder, that is a wound of a scratch from fall. That is not beating of any husband. That not. You understand? And I don't think that even the eyes, no, is falling from Okuta that cause all those things. But presenter presented that his husband beating of wife. They will just say it and they will say, take it like that. Man, you are still selling cream. I'm still selling cream as much as I'm having late delivery. I'm still selling the children cream here. Iyeki, no come spoil me. Okay, una, bye. I don't want the story that touched like yesterday. The story you wanted to touch yesterday. Bye-bye. Bye. Iyeki, please, what is the difference between Akpiko and Ariako? Hey, Jesus. Akpiko and Ariako is the same thing. Ariako is in more proper in Edo word. Akpiko is the general public international one. Akpiko and Ariako is the same thing. Eh? Eh? Ariako, you just say it locally. Akpiko, you say it because right now, a lot of people, even if they no be Benin, they know what is Akpiko. But if you say Ariako, they will still ask, what is Ariako? Ariako is still like Akpiko, the same thing, but in a more local way. You are coming tomorrow morning. Yes, I will come. If you no answer me, I go report you. Oh yeah. Oh yeah, quickly answer. Now me I dey go. Ask now me I dey go. That scooter can be deadly. I fall, use it. It's deadly. Are you coming tomorrow? Yes, I'm coming. That scooter is deadly. Good night, Mama J Fabulous. Good night, everybody. Good night, good night. Mama Julia, you want to say something quick now? Juliet Itepu said she was asking me something. Yeah, say it before I go. The scooter is deadly, guys. Don't go. Now, so it still be that skate. You know that skate. I don't ask before. I don't know. I no hear now. Oh yeah, you answer now. You say it. I think say na Efe from that Ariako. Okay. Wetin dem dey call this one? Skate? When I fall from skate, ever since then, I no practice again. I wanted to practice with my children. I no wound though. I no bolo body, but the way my two leg go when I dey come, bim, it was my last because I wish my head, it be hit. My enemy for the falling was too much. And now Ukpekota we go do, and na God just help my head. Say I no hit am, my nyash wey I hit, wey make my head no come reach ground. I hear when I will inbox you. Okay, roller skate. It's roller skate, not ice skate. I've not done ice skating. Roller skate. Oh, my enemy would have died because of that thing. How can I get the cream? Please inbox me for the cream. Inbox me, yeah. Good night, everyone. Bye bye.